Hallo und wieder herzlich willkommen zum Let's Play von Red Dead Redemption 2. Es geht weiter mit Micah, dem Ass. Old Mr. Pearson might have gone and lightened the load a little. Pearson! Ain't you curious? I guess. Gentlemen. Dutch. Oh nein. You tell him, Doppel, oh nein. It's peace, Dutch. The O'Driscolls. I mean, I think there's a way. What on earth are you talking about? Get the words out properly, fat man. I met a couple of the O'Driscoll boys. Don't call him Fatman. Things are about to get ugly. But you know how I am in a fight, huh? Like a corner tiger. Anyway, somehow it didn't, but we got to talking, and they suggested a parlay to end things. Like gentlemen. Gentlemen. Combe O'Driscoll. Have you lost your minds? You're always telling us, Dutch. Do what has Sag to mich be bitte done, dich, ich bin damit nicht eingedingst. Wars ain't worth fighting. They want a parley? It's a trap. Ja, well, of würde course, ich auch sagen. It's probably a trap. But what do we got to lose finding out? Get shot. We ain't getting shot because you'll be protecting us. It's a trap. You shoot a lot of them. If it ain't a trap, that's slim chance. I don't see the point in any of this. It's a chance. You've gotta take. I killed Combe's brother. Long time ago. Then he killed a woman I loved dear. As you say, it's a long time ago, Dutch. Ja, aber sowas vergisst man nicht, du Spaten. Let's go. You and me, with Arthur protecting us, no one else. What about me? This ain't the time for tigers, my friend. Kann ich eher mitkommen, also ich meine Pearson. Und ich tue so, als wenn ich nie gehört hätte, dass ihr über so eine Scheiße geredet habt. Mein Pferd steht mal wieder hier. Leute, das gefällt mir nicht. Fine. Mount up then, Morgan. Let's go then. You know, I've been fighting Combe for so long now, I can barely remember a time when it was different. And you're still fighting him now. Make no mistake of that. Here he goes, Doubting Thomas. Is there any plan you ain't sour on? Maybe you're right. Just nervous. Let's not waste any more lives needlessly. I ain't costing lives here. I'm saving them. What did you say? We had Pinkertons coming after us. Because of Blackwater. And Leviticus Cornwall and his private army. Then who knows when this local hillbilly thing will come to a head, hmm? Can we really afford to be fighting on all these fronts? And O'Driscoll? There is wisdom in that. I hope so, wisdom gentlemen, in Sachen, wie Micah sagt. Look. You ain't even going to be the one in danger. We'll get on over there, find a nice perch for you to settle into. You got that rifle, don't you? Nein. Yeah, yeah. Then me and Dutch. Weil mich das Spiel grundsätzlich entreifelt, deswegen habe ich keine Rifle. Walk right in to the lion's den. With you to cover us. Hm? Okay. Ich glaube, ich habe irgendein Tier umgebracht. I'll give you a reason not to. Oh, we'll be fine. We got you. Geil. I will do my best. Oh, my dear and trusted friend. With you watching over me, I would walk into hell itself. As would I. Fuck you, Micah. Du kannst gerne in die Höhle gehen, kein Problem. Ab in die Hölle mit Micah. Hey Micah, das wäre dein Campspot gewesen. Du Spaten. Hey, vor allen Dingen für alle there. Einsehbar. Men on the ridge.
O'Driscoll's from the look of them. I don't like having eyes on us. We're close. You'll be the eyes soon enough. Ja, aber excuse me. Die werden doch sagen, wie viel sie gesehen haben. Maybe I have pushed too hard. Got us into situations that could have been safer. I see all those mouths we gotta feed, and I dream too big, caring too much. Seit wann kümmerst du dich um Leute, du kleiner Penner? There's no such thing. This is horse shit from both of you. It might be. Micah might be full of shit. Como Driscoll might be full of shit. The promise of this great nation. Men created equal. Liberty and justice for all. That might be nonsense too, but it's worth trying for. It is worth believing in. Can't you see that, friend? I don't know. Dutch, try. Welche Drogen nimmst du? All I ask is you try. Ich try die ganze Zeit. Ich bin der einzige Depp, der die ganze Zeit euch eure Ärsche rettet, weil ihr dumm seid. Und wenn die O'Driscoll-Typen spioniert haben, wissen die ganz genau, dass wir zu dritt waren. We'll be meeting down on the plane. Find a spot just above us where you can keep an eye on things. Alright, alright. Und wenn dann plötzlich nur zwei runterkommen, werden sie mich doch auch suchen, oder nicht, ihr Idioten? Fork in the road afterwards. We'll be there, partner. Ja, das ist ein toller Plan. Dass ihr den Sarkasmus in meinen Worten nicht verstanden habt, das ist ein toller Plan. Seid doch komplett blöd. Wir geben uns einfach mal in Gefahr, weil wir sonst keine Hobbys haben. Ich bin Micah Bell. Wenn man schon Bell heißt. Micah Zipfel. Wer bleibt mal denn hier? Warte. Ja, kack erstmal eine entspannte Runde. Jetzt bin ich dann von der. Ew! Mr. Arschgeier, du Sau! Jetzt hier noch schnell Viech gefressen, ja? Das ist super, ich darf jetzt dem Leichensplitter Achso, die reiten da. Ich habe so ein saudummes Gefühl. Waren das nicht vorher vier Reiter? Let us open for a Hello, Dutch. It's been a while. Sure. So, how's your game doing? Still believing in you? Better world. Pure world. How's that coming along? Just fine. How's that score you stole off us? Which one? Oh, I like that. It's like I said, this is a charismatic leader. A lot of heat on us this time. Both of us. Whole heap of trouble. They offered me a price, Dutch, to bring you in. Why didn't you take it? Well, still might. I am sorry about your brother. Yeah, well, I never liked him much. I liked Annabelle. You always loved the ladies, Dutch Vanderlyn. I like that about you. What are we doing here? Go home. Is this thing over? Der hat doch einen Plan. Ich hab doch gesagt, dass es vier waren. Oh, fuck you. Hello, sugar. Oh, you ain't dead, is it?
einige Schimpfwort einfügen. Handing him over to the Lords. I don't know. Strange times. They killed Seamus. Fuck the whole lot of them. With this fella Colum's right, we can draw them all. He's escaping! Shoot him! Relax! Relax! Ihr Dreckschweine! What? The actually fuck. Hat der mich gerade mit dieser fetten Knarre angeschossen? Da habe ich ein Loch so groß wie... Weiß ich nicht, was da drin. Oh, fool. Finally. Put his weapons over there. Meine Waffen? Na warte, wenn ich die bekomme. Wenn ich meine Molotovs-Cocktails habe, plus Dynamit, spreng ich euch in die Luft. Ihr Schweine. Toller Plan übrigens. Kommt er zu mir. Wetten, dass er mich schlägt? Ich meine, ich bin gefesselt und er ist ein Penner. Was machen Penner mit Leuten, die gefesselt sind? Arthur Morgan. Aha. It's good to see you. Habt ihr das ausgeklügelt, um mich zu bekommen, oder was? How's the wound? I hardly feel it. You will. Septic. Tell me. Fine gun like you, but why are you still running around with old Dutch? Could come ride with me and make real money. Fick dich, Colm. Ain't about the money, Colm. No, no. It's Dutch's famous car. You killed a whole bunch of my boys. I ain't got no clue what you're talking about. A bunch of his boys. Ich hab nur mit denen gespielt. And I thought Dutch preached truth. Let me go, Colm, and end all this crap between you two. We all got real problems now. The way I see it, they get him. They forget about me. Ah, yeah. They ain't the forgetting sort. If I were you, I'd run as soon as I had the money. Oh, I know you would. Let's see. We lure an angry Dutch in to rescue you. Grab all of you and hand you. Then disappear. So you only met with him to grab me? Of course. He's gonna be so mad. He gonna come raging over here. And a whole lot of you. And the law. Da würde ich nicht drauf wetten. Arthur. Arthur. I missed you. Klar, ich sag's doch. Diese kleine... Oh, ich hab so eine Wut gerade. Warte nur, wenn ich dich erwische, du hässlicher Sack. Leute, gefangen nehmen ist ja eine Sache, aber die dann auch noch quälen in Gefangenschaft ist assi. Übelst assi. Ah ja, super. Oh Gott. Oh. Ich habe ihm den Sack über den Kopf gebunden. Oh fuck. Oh, Wunden ausbrennen. Ihhh, oh Scheiße. Eine Kugel rausholen? Oh, fuck you. Ja, toller Lappen.
Ich bin dagegen. Mach das bitte nicht nach. Ich glaube, das ist eine... Oh, fuck. Oh, mit Schießpulver. Oh, fuck. Shut your hole. I don't want to go to Mexico. I want to go home. Home. Also, die Sicht ist jetzt übrigens deswegen so schwammig, weil man sieht, dass er halt komplett fertig ist. Und er ist halt jetzt richtig schwer verletzt. Der arme Kerl, ey. Fuck. Da geht gerade gar nichts. Meine ganzen Kerne sind leer. Kann ich dir eine Waffe abnehmen oder irgendwas? Was habe ich denn jetzt in der Hand? Wurfmesser. Super. What's he still doing down there? It's one thing torturing a man, it's another thing putting him through stories of the homeland. He better hurry it up. I don't want to be here when the law comes for that side of beef. Es tut mir leid, es tut mir leid, es tut mir leid. Sicht ist halt richtig scheiße. Oh, geil. Das ist ein Abgrund. Was sind wir denn hier? Hä? Ich bin komplett verwirrt. Wo sind wir denn? Ach, da sind wir. Mein Gott. Ich muss irgendwie da rüber. Sorry, Arthur. Psst. Das ist Arschloch. Das wird gut, wir schaffen das, wir schaffen das, wir schaffen das. Halt durch, halt durch, halt durch, halt durch, halt durch. Halt durch. Hast dein Pferd, wir schaffen das. Ich möchte umpacken hier in die Arschlöcher. Unser Pferd hat ein Seepferdchen gemacht. Deshalb, durch das, dass er so verletzt ist, ist halt das richtig übel, weil die Sicht halt auch mega. Oh, ja, bring ihn nach Hause, Pferdi. Driscoll, du Pisser. Arthur! Ich
verprügel den, wenn ich den finde. Ich schieße mir in die Eier. Ob wir diesen Ritt überleben oder nicht, sehen wir dann im nächsten Part. Ich danke euch fürs Zusehen. Über einen Daumen nach oben und einen netten Kommi würde ich mich wieder sehr freuen. Und wenn ihr noch kein Abonnent von meinem Channel seid, natürlich auch über ein Abo von euch. Und vergesst nicht, das Glöckchen zu aktivieren. Und ihr könnt mir natürlich gerne auch auf Twitch folgen. Bis zum nächsten Mal, sage ich wie immer. Ciao.